Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukurta sikataken bujur man Dibata i bas Yesus Kristus, erkiteken lias ateNa ras perkuah ateNa, enggo kita itorohkenNa bengket ku bas wari si peduaken i bas berngi enda, Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2022 enda. I bas berngi enda kita ipersingeti, gelahna tetap ngasup nggejapken maka kita me teman Dibata si enggo ipasu-pasuNa guna mpekena-kena doni enda. Man bandu kemahen Tuhan, si maba kebaktin enda itaruhken kami kam alu pertoton, gelah ngasup kam nuriken kerna kebenaren ras sura-sura Dibata. Ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas berngi peduaken Pekan Penatalayanen kami, Tuhan, enggo banci kami itorohkenNdu ku gereja enda alu dem kejujuahen, gelah arah e kari i bas kami ngaloken kataNdu banci tangkas si isehken pendeta kami. Terlebih-lebih pemenana i bas liturgi diaken kami, Nande Iman Ginting, Kam mereken kengasupen, Kam mereken gegeh gelah banci ilaina kami i bas kata pemena enda, Bapa. Bujur Tuhan, bage pe ertoto kami man bandu gelah kerina ngawan perpulungenNdu si i rumah banci ngikuti alu live streaming tah pe Zoom. Ipesikapkenna kerinana, ukur ras pusuh peratenna, maka kami pe si bas gereja bage pe si bas rumah masing-masing banci ndatken kataNdu, Bapa. Bujur Tuhan, alemi salah lepak kami, gelah banci kami metunggung ngadap man bandu. I bas gelar Yesus ertoto kami. Amin. Perpulungen, asa banci ipindoken gelah tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 205 ayat 1 ras peduaken. Rehlah min, o Tuhan. Rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda. Nusurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia, o Bapa, reh gelah ndatken pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta lit bas rumah enda, nembah kita kerina baNa alu kehamaten, kukuklah man baNa, ula tendi pe kerina, aloken kataNa ras pasu-pasuNa, usaikenna banta. Votum ras salam. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si engkelengi kerina tinepaNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita mpekena-kena doni enda. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Invocatio. Kenca bage itamaken Tuhan Dibata manusia ndai i peken Eden, guna ngusahai ras njagaisa. Kejadian 2 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 262, ayat si pemena ras si peduaken. Doni enda seh ulina. Doni enda seh ulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, berekenna banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Taneh si mekapal enda, Tuhan si nembesa, kai pe mbue kambasa, ku bana banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Perpulungen kundul kam kerina. Ende-enden pujin man Tuhan, Masmur 117 ayat 1 seh 2, sibacaken kari alu responsoria. O kerina bangsa-bangsa, o kerina manusia, pujilah Tuhan. Keleng ateNa megegeh kal, kesetianNa tetap rasa lalap. Pujilah Tuhan. Terpujilah Dibatanta seh rasa lalap, dage mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 368 ayat si pemena ras si peduaken. Sipuji Tuhan Dibatanta. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, nasiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina si kerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu, ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, nasiken kerina perbahanenNdu. Pengakun i bas kinilangasupen manusia mpekena-kena tinepa Dibata secara responsoria. Dibata enggo nepa doni ras kerina isina, kerina mehuli ibanna. Isaksiken kami, Tuhan, tuhu mehuli kerina si ijadikenndu. Kesehaten dingen gegehta e me pasu-pasu Tuhan, gelah manusia mpekena-kena doni enda bagi si ngena atena. Ngaku kami, Tuhan, langa ipakeken kami gegeh kami guna pekena-kena tinepaNdu, mekatep kami megegeh terjeng makekenca. I bas kita ngakuken kinilangasumpenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 211 ayat si pemena. I lebe-lebe Yesus, kuendesken kerina geluhku ras isi pusuh ukurku. I lebe-lebe Yesus. Dibata erngena ate nandangi kalak si ngakuken kinilangasupenna dingen si nggit mpekena-kena lagu langkahna. Nina Dibata, "Bahan maka pusuhndu si getem ncidahken atendu ceda. Adi uisndu saja nge icaingkenndu, la kap bias. Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu. La kam iukumNa." Meriah ukurta i bas pergegeh si ibereken Dibata man banta. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 333 ayat si pemena ras si peteluken. Ngoge Kolose 1 ayat 15 seh 20 iogeken tuan rumah. Kata Dibata, ogen si pemena, ibuat i bas Kolose 1, ayat 15 seh 20, bagenda katana, "Kerna Kristus ras pendahinNa. Dibata la teridah, Kristus nge rupa Dibata si teridah. Ia lit ope denga ijadiken kerina si nasa lit. Sebab arah Ia Dibata ijadiken kerina si nasa lit subuk i Surga bage pe i doni. Barang si teridah bage pe barang si la teridah. Ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus guna Kristus. Leben nge Kristus lit asangken kerinana. Janah i bas persadan ras Ia, la kerina si nasa lit e ndatken ingan si payo. Ia me takal kulana, Ia me kepala gereja. Ia me ulu kegeluhen kulana, Ia me si tangtangna ipekeke Dibata i bas si mate nari, gelah la Ia ngenca banci ngaloken ingan si mehergana i bas kai pe. Arah peraten Dibata i bas diri AnakNa ringan alu serta si lit i bas diri Dibata. Arah Ia me pe itetapken Dibata ndameken kerina si nasa lit ras diriNa. Dibata mereken perpadanen ras kematen AnakNa i kayu persilang, gelah kerinana si nasa lit, subuk i doni bage pe i Surga, mulihken man baNa. Seh i jenda pengogen, bujur. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, si enggo nepa doni ras kerina isina alu tuhu-tuhu mehuli. I bas pekan kebaktin penatalayanen berngi si peduaken, pulung kami i bas rumah pertoton, bage pe lit perpulungen Tuhan si ngikutisa i rumah nari. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Janah kentisik nari Kata Dibata si nisehken man kami kerina, bahanlah maka ngasup kami ngangkaisa. Jadiken pe kami kerina jadi anak-anak Tuhan si alu meriah ukur ngelakoken Kata Dibata i bas segedang-gedang kegeluhen kami. Bujur Bapa, ngerana dage Kam, kami sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah, selamat berngi si mehuli man banta kerina. Sekali nari, salom. Puji Tuhan, banci kita pulung i bas rumah pertoton enda, bage pe senina dingen turang kami si ngikutisa i rumah nari, sehat mejuah-juah kita, tetap setia banci ngikuti pekan kebaktin penatalayanenta enda. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badia. Kejadin 1 ayat 26 seh 28. Kejadin 1 ayat 26 seh 28. Iogeken kami Kata Dibata enda man banta kerina. Kejadin 1 ayat 26 seh ayat 28, bagenda nina Kata Dibata. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasNa, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten." Terjeng jenda ogenta Kejadin 1 ayat 26 seh 28, alu tema Kata Dibata si nisehken, ipasu-pasu guna mpekena-kena doni enda. Ya. Ipasu-pasu guna mpekena-kena doni enda. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, adi siperdiateken i bas kinata kegeluhenta si tep-tep warina, kuga Dibata enggo enda, pekena-kena doni enda alu tuhu-tuhu mehuli. Adi siinget kam mulihi kuga Tuhan, bagaimana Tuhan sudah menciptakan manusia, mari sinen ya, next ya. Menciptakan manusia sebelumnya, sebelum ini. Ya, setelah tema tadi, yes. Ya, bagaimana Tuhan sudah menciptakan manusia dengan sungguh amat baik. Ya. Mehuli kerina banna. Gambaran umum kehidupan kita manusia, mata bas inganna tama Dibata. Igong bas inganna tama Dibata. Gambaran umum. Bagaimana Tuhan sudah menciptakan manusia dengan keberadaan kita masing-masing. Kuga Dibata alu mehuli enggo nepa isi doni enda, ada hewan-hewan, ada air, ada tanah, ada udara, ada tumbuh-tumbuhan, dan lain sebagainya yang Tuhan sudah ciptakan dengan sungguh amat baik. Janah e si jadi tema tahun gerejanta, tahun 2022, kreatif merawat lingkungan. Kuga kita banci njagai doni enda ras kerina isina alu tuhu-tuhu mehuli. Ya, adi sibayangken sinen batang kayu galang, teruh batang kayu si galang e. Kuga siakap kita kundul teruh batang kayu galang, endem kal me bage. Apalagi ada angin sepoi-sepoi. Janah banci kang tertunduh pe. Apakah cigar wari, matawari melas, teruh lit ka batang kayu galang, teruh batang kayu e kita lit ka je ingan kundulna, dame kal bagailah. Ada angin sepoi-sepoi, la sigejap, landai madat matanta pe banci madat matanta. Begitu nyamannya di bawah pohon kayu besar itu. Ya. Tapi adi deher kalak si sada minggu la ridi, ngasup nge kam? Ja nge ita ngasup ari. Ya, tapi teruh batang kayu si galang ndai. Tenang, nyaman siakap. Ya. Bagem tuhu-tuhu adi Dibata enggo mpekena-kena doni enda ras kerina isina alu mehuli, lit dame sejahtera. Jikalau kita melihat juga selain ciptaan yang sering kita lihat ya, tumbuh-tumbuhan, hewan, ya, dan lain sebagainya. Kalau kita melihat ke antariksa, luar biasa ya. Bagaimana bumi, planet-planet lainnya, ini sudah pernah saya sampaikan i bas retreat pertua diaken. Segelah banci siidah kuga belinna keleng ate Tuhan man kerina isi doni enda. Kita melihat bagaimana perbandingan bumi dan planet lainnya, Venus, Mars, Merkuri, Pluto. Mungkin kita nggak pernah terpikir. La pernah seh je ukurta ngukurkenca. Tapi adi kune siinget kuga luar biasana, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina. Selanjutnya, kalau kita melihat Jupiter, ada Saturn, ada Uranus, ada Neptunus ya. Jikalau dibandingkan dengan dunia Earth dan Pluto yang sangat kecil sekali. Luar biasa. Tuhan sudah menciptakan langit bumi beserta dengan isinya, yang sering kita lebih condong kepada pohon-pohon yang ada di dunia ini, tetapi kita jarang berpikir ke luar antariksa ini. Luar biasa. Tuhan sudah menciptakan langit bumi beserta dengan segala isinya yang ada di dunia ini. Dan jikalau kita bandingkan lagi slide selanjutnya, matahari yang sangat besar itu, yang bisa menerangi dunia ini, adi i je banci siidah gambarenna, kuga galangna, bagaimana besarnya matahari itu dibandingkan dengan bumi, Earth. Sangat kecil sekali ya, masih slide yang tadi, masih sangat kecil sekali. Ya. Adi kita arah ja kap nduah ndai idah, idah nge je kita. Bicara titik gia, kuakap lau idah. Jadi memang sangat luar biasa, sangat hebat sekali. Tuhan sudah menciptakan langit bumi beserta dengan isinya dengan sungguh amat baik. Ya. Tapi kuga, apa yang terjadi dengan dunia ini? Slide selanjutnya ya. Jikalau kita memperhatikan keadaan dunia ini, jikalau di awal dalam sebelah tangan itu terlihat Bumi yang sangat dalam keadaan baik. Tetapi dalam gambar yang sebelahnya kita melihat bagaimana bumi itu mengalami kerusakan. Itu oleh karena siapa? Erkiteken ise? Erkiteken kita manusia. Oleh karena apa? Oleh karena perbuatan kita manusia yang membuat dunia ini rusak, lingkungan ini rusak. Iya. Mari kita lihat Kejadian 1 ayat 26 yang menjadi bacaan kita tadi dalam bahan khotbah kita ya, bahan renungan. Kejadian 1 ayat 26, apa yang dia sampaikan? Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah kai, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, bali si galang ras si kitik." Jadi sebenarnya Tuhan menciptakan kita manusia ini segambar, imago Dei. Je si ikataken sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah kai, gelah ikuasaina. Jadi kita menjadi penguasa sama seperti Tuhan mpekena-kena engkuasai doni enda. Persoalannya tidak demikian. Yang terjadi adalah kita menjadi penguasa yang merusak. Ada penguasa yang merusak, ya. Penguasa si encedai. Labo penguasa si mpekena-kena kuga gelah mehuli. Pemahaman-pemahaman yang sedemikianlah yang membuat akhirnya lingkungan tempat kita tinggal, lingkungan hidup kita rusak. Sangat berbeda dengan agama suku, ya. Adi agama, kepercayaan-kepercayaan suku secara umum mereka sangat harmonis dengan alam. Mereka sangat menjaga alam semesta, lingkungan, tumbuh-tumbuhan. Ya, maka ada orang-orang yang punya kepercayaan agama suku, melihat pohon kayu yang begitu besar, dia bersyukur, "Ih, belin galang kal batang kayu enda." Luar biasa, ya. Batang kayu si galang e sudah mengikat banyak air di dalamnya, ya. Tapi dalam pandangan kita seringkali, ya, mereka e sembahna, e Tuhanna ninta kami bage. Ya, tapi kita tidak tahu apakah itu konsep mereka atau bagaimana. E lit je pertuata, ia ahli si bage ka, karena situasi-situasi si bage rupana. Tapi akap kami ia ersembah, si idah tempat ersembah ia je, tapi ntah ngataken bujur nge ia man Tuhan, "Tuhan, bujur Tuhan, batang kayu si galang enda enggo itepandu mehuli, janah banci kami nggeluh i bas dame sejahtera, alu batang kayu si galang melala i bas kerangen enda bisa menahan air, tidak terjadi banjir." Bage kira-kira. Ya, banci lit konsep-konsep yang sedemikian dalam kehidupan mereka. Ada juga agama suku yang melihat bahwa tanah ini sebagai ibu, maka mehaga kapna tanah e. Mungkin barenda kita kalak Karo pe bage me, tep-tep kuta lit kerangen kuta. Lit kerangen kuta. Genduari la kueteh, ntah lit denga nge kerangen kuta ndai, ntah enggo la nilin. Ya. Jadi demikian ya, bagaimana sebenarnya sangat penting sekali kita sebagai manusia si enggo itepa Dibata sentudu ras tempasna, si menam seri ras Ia. Jadi dalam kehidupan kita ada gambaran Tuhan. Ya, dalam Kejadian 1 ayat 26 tadi ya, ada gambaran Tuhan, gambar Allah dalam diri kita, sehingga ketika kita berkuasa atas langit bumi yang Tuhan sudah anugerahkan, kita menjadi penguasa yang bertanggung jawab, penguasa yang menatalayankan, sehingga lingkungan hidup kita ini bisa tetap terpelihara, paling tidak meminimalisasi terjadinya kerusakan lingkungan. Erkiteken dilematis kang memang, ertambah-tambahna manusia, pasti ertambah-tambahna kang kebutuhan hidup manusia yang tentu akan mengorbankan alam itu. Butuh perumahan, uga kap ndu melalana perumahan genduari. Ya, Luar biasa. Selanjutnya dalam Kejadian 1 ayat 27 sampai 28, e maka ijadiken Dibata manusia si menam seri ras Ia, dilaki ras diberu, laki-laki dan perempuan. Ini konsep dalam kita kalak GBKP, ya, manusia itu adalah laki-laki dan perempuan, jelas. Amin pe lit kang kalak dilaki tapi diberu bage kang, maksud kami. Enggo jelas. Laki-laki dan perempuan ijadikenna, ipasu-pasuna nina, "Ertuahlah jadi nterem, dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, kerina rubia-rubia i daraten." Jadi, Robert Borong dalam buku Etika Bumi Baru menjelaskan, ya, Kejadian 1 ayat 28 enda, Kejadian 1 ayat 28, yang ditafsirkan untuk kepentingan manusia, guna kita manusia saja ngenca. Erbahansa kai? Banyak terjadi kerusakan lingkungan. Hanya kita mpembayak dirinta saja, la sijagai doni ras kerina isina enda alu tuhu-tuhu mehuli. Itu sangat kami rasakan tupung paksa kami i daerah Riau. Ciger wari ah pe tempa gelap kal. Labo erkiteken kai? Banyak kebakaran hutan. Gelap. Sampai-sampai pemerintah daerah menyarankan jangan buka pintu. Man, la tanggung kin asapna, mbau mis, langsung sesak. Radang tenggorokan. Yang menjadi korban siapa? Kita juga manusia. E maka enggo ipersingeti Dibata. Mula-mulana nari pe, i bas kitab Kejadian 1 enda, segelahna kita banci njagai doni enda ras kerina isina alu tuhu-tuhu mehuli, menjadi penguasa yang bertanggung jawab, yang menatalayankan lingkungan hidup dengan baik. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan. Bage me i bas kegeluhenta. Selaku tinepa Dibata, kita ipasu-pasuna guna kai? Guna mpekena-kena doni. Ya, guna mpekena-kena doni. Bagi kata kami ndai di awal, teruh batang kayu galang e banci kita tahan kundul, banci ka terpedem. Tapi dari kalak si la ridi sada minggu la ita tahan, sebab la pekena-kenana dirina me bage. Lo ita ngasup, lit kam si ngasup. Akap labo ita ngasup, la pedah sada minggu la ridi. Ya, si kurang merimna ia, e pe banci la kita tahan bage kira-kira. Erkiteken la pekena-kenana dirina. Ya. Kita iajuk guna kai? Menjaga keutuhan ciptaan Tuhan dengan baik, hidup damai dengan semua ciptaan Tuhan. Karena apa? Tuhan telah memperdamaikan kita manusia dengan diri-Nya melalui kematian Yesus di salib. Itu tadi yang kita baca dalam Kolose, ya. Kuga Dibata enggo mperdamaiken diriNa arah kematen Kristus i kayu salib. Ya, manusia erdame ras Dibata. Sering sekali adi siperdiateken kami pe sadari kami, khotbah-khotbah dalam kebaktian Minggu kita jarang sekali menyentuh lingkungan hidup. Mungkin tahun enda kari ai melala kal kita isingetken bagaimana kita kreatif menjaga lingkungan hidup, tempat kita tinggal. Ya, sebagai orang yang sudah diperdamaikan dengan Allah, kita tidak hanya berdamai dengan sesama, labo hanya terjeng erdame ras kalak si deban, tapi ras lingkungan, doni ingan kita tading, kita pe harus nggeluh erdame. E mekap kuga njagai doni ingan kita tading enda gelah banci tetap lit i bas kiniulin, paling tidak meminimalisasi kerusakan lingkungan melalui apa yang kita lakukan, ikut serta dalam gerakan peduli lingkungan hidup. Iya, kami dalan-dalan ku piga-piga rumah perpulungenta enda sidah kami, ih, enda enggo mencerminkan ikut serta kreatif merawat lingkungan. Ya, sebab idah kami dingding rumah nai pe, lanai bo batu saja ngenca sidah, enggo bunga-bunga yang indah. Mantap. Ya. Gotna, got di bawah memang, tapi di atasnya bunganya sangat indah, luar biasa. Iya, aku luar biasa kuakap, mis kuataken, ih, ini sudah kreatif merawat lingkungan. Sebab adi suanna batang kayu bas rumah nai ningen, labo ka banci suanna. I ja suanna batang kayu. Adi rumah nai pe tembok, parik, lanai lit tanah guna banci je nuan batang kayu galang. Tapi deba lit ka bas potna batang rimau. Me luar biasa. Paling tidak sudah kita upayakan dalam hal yang sedemikian, ikut serta dalam memelihara lingkungan hidup tempat kita tinggal. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Apalagi yang bisa kita lakukan? Mari kita lihat slide selanjutnya, ya. Ya, adi si ikuti kemarin, apa, pencanangan tahun gereja GBKP, me si ikuti ari? Se-GBKP. Ya. Disampaikan kepada kita zero waste. Me bage salamnya itu apa? Tahun kreatif merawat lingkungan, zero waste. Ya. Itu menjadi gaya hidup kita, zero. Nol sampah nina me bage kira-kira. Janah telu ibahanna jari-jarina bagenda, itu apa? Mendorong kita dengan tiga hal, ya, reduce, reuse, recycle. Ya, misalna contoh sederhana enda ndah. Selain kami, ise ka kita maba si bagenda? Elit, Miss Moria, kakak Mama Alvin. Ini usaha, sebenarnya ini usaha kita menjaga lingkungan hidup loh. Iya, usaha kita menjaga lingkungan hidup. Banci nge e kari jadi gaya hidup kita ya. Kita berupaya. Ya, supaya ya ke mana-mana kita upayakanlah bisa membawa tumbler misalnya untuk minum. Selain ekonomis, sehat juga ya kan? Ya. Selain itu, apalagi, adi belanja kita, adi ku Indomaret ah belanja, me lanai bo lit plastik. Adi plastik enggo nggalar. Ya, bawa plastikan belanja, Bu, nina aku usurun ka lupa tading. Maka kudak begi kubaba misalnya. Nggak usah lah. Tukur ka lalap kam ndu tas nah ndai. Labo kam la lasa man belanjan, saya pegang saja. Atau lit tasku, kutambahkan ku tasku. Memang sebaiknya dibawa ya tas belanjaan kita. Itu kan upaya-upaya kita untuk bisa mensukseskan tahun gereja kita, tahun kreatif merawat lingkungan. Iya, sedang idah kami ka ibu kosterta, apa ya, bungkus-bungkus kopi, permen, persada-persadana, mejile ka banna tasna. Luar biasa kreatif. Akap kami itu adalah upaya-upaya meminimalisasi kerusakan lingkungan yang saya percaya kita dapat melakukannya. Maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari memulainya dari diri kita sendiri ya. Ya, ula kari kenca kita kebaktin, ntah acara i japa pe, kerja-kerja misalna, kerja-kerja me bage. Seandainya i bas kita kerja-kerja misalna, aqua gelas yang dikasih minum sama kita itu, adi pake tumbler, entah agak jarang denga nge banci bage. Abin pe situhuna banci kalau kita komitmen semuanya. Dikune lenga pe paling tidak sampahna e, ula dai bajah, dai baja enda bage kira-kira, ula kamin bage. Ya, ula kamin bage. Maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, kita kerina manusia si enggo itepa Dibata alu tuhu-tuhu mehuli. Iya. Janah ipekena-kenana, enggo iperdamekenna ras Tuhan Yesus Kristus. Alu bage, kita pe harus ikut muat bagin guna mpekena-kena tinepa Dibata alu tuhu-tuhu mehuli. E maka, mari sama-sama ikut kita muat bagin i bas tahun pelayananta tahun 2022, kreatif merawat lingkungan. Ikut serta kita guna mpekena-kena tinepa Dibata yang dimulai dari diri sendiri. Ya, jabunta, bage pe ku japa pe kita ringan, Tuhan masu-masu ertoto kita. Bujur Tuhan, kata Dibata si enggo dengkehken kami. Pengasup kami kerina, segelahna selaku sekalak erkiniteken man Tuhan si enggo gejapken pasu-pasu Tuhan si mbelin i bas geluh kami, kami pe tetap banci jadi pasu-pasu Tuhan nandangi doni ingan kami enda tading. Bujur Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Genduari ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta e me Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung siendesken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 385, bagin si pemena ras peduaken. Man bandu si ertugas guna mabai pertoton persembahen ras pertoton syafaat, iendesken kami guna mabaisa. Tes. Mari kita satukan hati kita, kita berdoa. Bapa yang baik, yang bertakhta di kerajaan surga, yang kami kenal melalui Anak-Mu Yesus Kristus, di malam hari ini kami mengucap syukur kepada-Mu, ya Bapa. Bapa telah memberikan kami napas kehidupan, waktu dan kesempatan Bapa berikan buat kami. Pada hari ini kami boleh melakukan kebaktian Pekan Penatalayaan yang kedua. Terima kasih Bapa, segala aktivitas kami, kegiatan kami di hari ini Bapa telah memberkatinya, sehingga pada saat ini kami boleh berkesempatan untuk melakukan ibadah kami di gereja ini, baik juga ada yang di rumah. Terima kasih Tuhan atas kebaikan dan kemurahan Tuhan kepada kami. Kami juga mengucap syukur kepada-Mu ya Bapa, di mana kami boleh memberi yang terbaik kepada-Mu ya Bapa. Kami boleh memberikan persembahan kami. Terima kasih Tuhan. Ini semua atas kebaikan Tuhan, atas kasih karunia Tuhan kepada kami, sehingga kami boleh memberikan yang terbaik di hadapan-Mu. Berkatin Tuhan pemberian ini, Tuhan, persembahan yang kami berikan. Tuhan, ajarin kami, Tuhan, untuk lebih lagi memberikan yang terbaik di hadapan-Mu. Ajarin kami, Tuhan Yesus, supaya kami dengan penuh sukacita memberikan ini di hadapan-Mu dan persembahan ini dapat dipergunakan untuk kemuliaan nama-Mu, Tuhan. Apapun yang ada di pada kami, Tuhan, ajarin kami untuk memakaikannya. Karena kami tahu Tuhan yang memberikan ini semuanya kepada kami. Terima kasih Tuhan, kami juga telah mendengarkan firman Tuhan di hari ini. Terima kasih Bapa di surga atas firman yang disampaikan oleh pendeta kami, Tuhan, di malam hari ini. Tuhan, Engkau berkatin pendeta kami ini, Tuhan. Ajarin dia dan berikan hikmat kepintaran bagi pendeta kami, juga kesehatan. Tuhan memberkatin dia di dalam pelayanannya, Tuhan Yesus. Tuhan pakai dia supaya dia tetap setia dan taat kepada Tuhan dan penuh semangat. Terima kasih Tuhan atas firman yang disampaikan oleh pendeta kami sehingga kami boleh menjadi pelaku firman Tuhan, di mana tadi kami telah mendengarkan firman yang disampaikan oleh pendeta kami supaya kami boleh, Tuhan, menjaga lingkungan kami. Terima kasih Tuhan. Tuhan telah memberikan dunia ini dengan baik kepada kami. Tuhan, terima kasih ini semuanya sehingga kami boleh mempergunakannya, memakaikannya, Tuhan, dengan baik juga. Terima kasih Bapa di surga, Tuhan tidak pernah meninggalkan kami. Tuhan memberikan ini semuanya kepada kami. Ajarin kami, Tuhan, untuk Tuhan memelihara lingkungan kami dengan baik, ya Tuhan. Ajarin kami, Tuhan, supaya lingkungan ini tidak tercemar, supaya lingkungan ini kami pergunakan, Tuhan, dengan sebaik-baiknya. Ciptaan yang Tuhan berikan buat kami, kami pergunakan, Tuhan, tidak merusak, Tuhan, tapi kami boleh memeliharanya, Tuhan, dengan baik, ya Tuhan. Terima kasih, Tuhan sungguh baik, sehingga apa yang Tuhan ciptakan kepada kami, apa yang Tuhan berikan kepada kami, itu karena kasih karunia Tuhan kepada kami, atas kebaikan-Mu. Ajarin kami selalu, Tuhan, supaya kami memeliharanya, Tuhan, yang Tuhan berikan kepada kami. Terima kasih, Bapa yang di surga. Kami juga berdoa, Tuhan, hari ini kami bersyukur di hari yang kedua ini, tuan rumah khususnya Narogong yang telah menyiapkan acara ini, Tuhan Yesus. Engkau memberkatin, Tuhan, khususnya sektor Narogong, Tuhan. Engkau memberikan di sektor Narogong jemaatnya kasih karunia kepada mereka, Bapa, sehingga mereka boleh taat dan takut akan Tuhan, dan mereka boleh, Tuhan, khususnya Narogong, Tuhan juga memelihara kehidupan mereka satu persatu dan pekerjaan mereka, Bapa di surga. Terima kasih, Tuhan. Narogong boleh menjadi tuan rumah pada hari yang kedua ini. Tuhan, pada besok hari juga kami berdoa untuk tuan rumah Rawalumbu, Bapa di surga. Tuhan juga memberkatin tuan rumah Rawalumbu sehingga mereka juga boleh hadir di gereja dalam sukacita. Engkau memberikan kesehatan, Tuhan, sehingga kami boleh rindu, Tuhan, pada pekan penatalayanan yang ketiga ini. Dan yang bertugas juga, Tuhan memberkatin mereka baik dalam liturgi dan membawakan firman Tuhan. Tuhan juga memberkati mereka, baik song leader dan organis, semua yang ikut ambil bagian besok. Tuhan juga memberkati acara besok, Tuhan, dan ajarin kami, Tuhan, supaya kami mau, Tuhan, mengikutin Pekan Penatalayanen hari yang ketiga, Tuhan, baik yang di gereja maupun yang ada di rumah, supaya kami rindu akan firman Tuhan. Terima kasih, Tuhan, Engkau persiapkan diri kami, dan juga Engkau mempersiapkan sektor Rawalumbu untuk menyiapkan apa pun nanti, Tuhan. Terima kasih, Bapa di surga. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk perpulungen si telu sada yang pada saat hari ini yang sakit, Bapa. Kami percaya tangan kasih Tuhan yang akan menyembuhkannya. Nande Eko, anak kami Esra Depari, anak kami Aditya Ginting. Tuhan, kami rindu atas kesembuhan yang Tuhan berikan kepada saudara kami ini, Tuhan, Nande Eko, Esra Depari, Aditya Ginting. Dan juga kami tidak tahu siapa pun yang sakit, tapi kami percaya Tuhan melawat mereka satu persatu, dan Tuhan juga bekerja atas diri mereka, sehingga mereka boleh sembuh atas kuasa-Mu, ya Bapa di surga. Tiada kekuatan kami, Bapa, selain kami memohon, Engkau yang menyembuhkannya, Tuhan. Tuhan yang adalah tabib kami, Tuhan adalah dokter kami. Engkau sungguh baik, Engkau sungguh ajaib bagi kami, Tuhan. Kuasa-Mu yang bekerja, Tuhan, di dalam kehidupan saudara-saudara kami yang sakit, baik yang sakit di rumah, baik dalam pemulihan, baik juga ada di rumah sakit. Kami percaya, Bapa di surga, tangan kuasa Tuhan yang bekerja atas ini semuanya. Terima kasih, Bapa yang baik, dan kami juga nanti akan pulang ke rumah kami masing-masing. Tuhan juga memberkati kehidupan kami, Bapa, dan Tuhan juga memberkati kami tidur nanti malam dalam keadaan sehat, tidak kurang satu apa pun. Kami serahkan kehidupan kami di dalam tangan kasih-Mu, Bapa. Ampunilah kami, Tuhan, atas kesalahan kami, baik dalam perkataan kami, tingkah laku kami, dan perbuatan kami, sehingga doa ini tidak terhalang karena dosa kami. Ajarin kami, Tuhan, menjadi anak-anak-Mu, ya Bapa. Terima kasih, Bapa. Kami serahkan kehidupan kami ini di dalam tangan kasih-Mu. Dengan kerendahan hati, kami datang melalui Putra-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Dibata kap ulu gegeh ras kengasupen. Erpadan kami, Tuhan, makeken gegeh ras kengasupen kami bagi si ngena ateNdu. Sura-sura Dibata segelah kerina tinepana e tetap mehuli. Erpadan kami, Tuhan, tetap kena-kena tinepaNdu si lit i sekelewet kami. Sipuji Tuhan si mada doni enda ras kerina isina. Arah Kitab Ende-enden nomor 374, bagin si pemena ras peduaken. Bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah Kam idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dalanilah kegeluhenndu tep-tep wari alu mehuli. Kam enggo ipasu-pasu guna mpekena-kena tinepa Dibata, guna jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kundul kita lebe. Mari, sekali nari ertoto kita, sipebulat ukurta. La erngadi-ngadi Tuhan, kami reh ngadap ngataken bujur man baNdu, perban i bas pemena nari pertengahan seh ku pendungina i bas pekan penatalayanen peduaken enda, enggo erdalan alu mehuli i bas teruh pemasu-masuNdu. Maka ertoto kami man baNdu Bapa, kerna diaken kami si baba liturgi, bage pe pendeta kami si ngelai kataNdu, multimedia, song leader bage pe ras organis, terlebih-lebih si mat kolekte, ras kerinana kami si pulung i bas gereja, bage pe si bas rumah, ngataken bujur kami man baNdu, sebab lalap Kam si masu-masu kami, Kam mereken gegeh ras kengasupen man kami kerina. Bujur Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man panitia Narogong si enggo nikapken senek, ipasu-pasuNdu senek enda gelah banci keridatken kami gegeh si mbaru. Terlebih-lebih pe turang senina kami si i rumah, si enggo nikapken senekna pe banci ka ipankenna i bas gelar Tuhan Yesus. Bujur Tuhan, bas kesempaten pe ngataken bujur kami man baNdu, gelah kari banci kami iarakkenNdu mulih ku rumah kami sekalak-sekalak, jumpa ras keluarga, dum ka pe alu kejuah-juahen. Bujur Tuhan, alemi salah lepak kami Bapa, sebab reh kami ngadap man baNdu i bas Tuhan Yesus Kristus pematang geluh kami. Amin. Ula lupa pagi jam 7.30 berngi. Ula kita terlambat-terlambat, man kam si ertugas sektor Rawa Lembu, mari ras-ras ka kita kerina, gelah pagi jumpa gereja ka kita berngi. Em ia, nce bukunta, maka lit ka pagi, tamaken ka kembali ngolih ku inganna. Bujur.